Non so perché chiedere scusa è una questione di educazione, va? No, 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 no. Chiedere scusa è un pretesto. In ritardo, però. Secondo me... No, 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 secondo me. Vabbè. He apologizes, and so does she. He keeps doing so, and so does she. At her protest against so many apologizes, he responds that an apology is better than nothing. That it's a sign of good manners. Jokingly. Ils sont hors concours, malheureusement. C'est seulement pour le plaisir des yeux qu'ils passent. Et pas la première année, d'ailleurs. Outre 16 concurrents, et on va voir qui va gagner aujourd'hui. Mais on est prêt, et je vous avoue de la, il y a une surprise. Le premier concurrent est déjà une